Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum and very good day. Okay, good night. Untuk kali ini kita cover 6.2, 6.3 dan juga 6.4 lah insyaAllah. Okay, 6.5 sama 6.6 mungkin tak sempat pada malam ni. Okay, untuk 6.5 sama 6.6, saya punya planning, semua buat besok. Tapi saya mau beri laluan kepada kamu untuk kamu study lah. Sebab hari Isnin nanti kamu sudah start exam. Jadi saya nak mau kacau masa kamu atur masa kamu dengan baik. Jadi sebagi saya punya rakaman, rakaman mengajar secara maya sajalah. Jadi 6.5 sama 6.6 tu kamu tengok saja. Nanti sebagi link. Jadi malam ni kita cover 6.2, 6.3, 6.4 insyaAllah. Sebab kenapa saya tak boleh cover 6.5 sama 6.6? Sebab 6.5 tu, kalau kamu baca, kan kamu punya nota yang sebagi tu, agak kurang faham. Mungkin kamu faham, tapi dia punya gambar raja tu, dia sebenarnya ada tekniknya. Ada macam mana image tu boleh terbentuk. Nanti saya bagilah slide saya tu sekali dengan recording tu nanti. Untuk 6.6 tiada masalah sebab benda tu cermin, kamu sudah belajar masa tingkatan 1, cuma kita revise balik je lah. Kamu akan ingat juga benda tu, cermin cekung sama cermin cembung. Apa dia punya image yang juga nyata. Cuma untuk hari ini, kalau boleh sediakan kertas. Kalau adalah kertas di depan, kalau ada kertas graf lebih baik. Sebab saya mau ajar lukisan lah pula. Jadi sebelum tu dengar gak suara saya? Cakap-cakap ni takut tak dengar. Cuba react dulu. Terima kasih Syazan, Aiman Syah. Tidak ada masalah. Jadi setutup saya punya kamera, kita mulalah pengajaran kita. Jadi sebelum kita mula tu, masing-masing kita membaca doa untuk mendapat keberkatan daripadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya turn off. Udah record kan? Ya. Share screen. Di mana ke screen? Entire screen, window. Entire screen. Share. Gimana so kita berhenti hari ini? Untuk kelas pengiraan. 6.2 pantulan dalam penuh. Pantulan dalam penuh. Apa syaratnya? Cahaya merambat perlu merambat daripada optik berketupatan tinggi ke optik ketupatan rendah, dan di mana juga sudut tuju dia. Ada kan itu tulisan mana? Optik tinggi ke rendah. Syarat kedua dia adalah sudut tuju perlu melebihi daripada sudut genting. Untuk pengiraan ni dia sama juga macam indeks biasa 6.2 itu, pembiasan cahaya. Yang ini indeks biasa ni N lah. N. N sama dengan 1 sin sin. Ini formula. Jadi kita tengok dia punya pengiraan. Hari itu dalam kelas saya sudah explain berkaitan dengan aplikasi dan juga dia punya fenomena. Jadi kita tengok. Ini soalan konsep mah, belum lagi pengiraan. Apa ini? Sudut genting bagi suatu bongkar kaca semi bulatan ialah 42. Ini sudut gentingnya. Belum lagi pengiraan lah. Sudut genting isilah. Raja manakah yang menunjukkan pantulan dalam penuh? Ingat, pantulan dalam penuh dia punya sudut tuju perlu melebihi daripada sudut genting. Jadi kita tengok. Menunjukkan pantulan dalam penuh. Yang pertama 41. Minta maaf. Ini betul lah. Salah. Ini pembiasan biasa. 41. Ini sudut tuju dia, melebihi daripada sudut genting? Tidak. 41 lebih kecil daripada 42. Jadi salah lah. Jadi kita tengok B. Kalau B, saya sudah explain. Bila dia merambat garis lurus di atas ni, ini bermaksud sudut tuju itu sama dengan sudut genting. Tidak apa-apa lah. C. Betul kah? Salah juga. Dia memang dia nampakkan konsep pantulan dalam penuh, tapi sudut tuju dia 42. Jadi ini gambar aja ni salah. Dia perlu merambat di atas semi bulatan. Jadi jawapan yang betul adalah D lah, di mana sudut tuju ni 45, sudut gentingnya 42. Jadi berlakulah pantulan dalam penuh. Ada masalah? Tiada. Hello? Kita tengok yang kedua. Sudut genting bagi sempadan kaca udara ialah C. Raja manakah menunjukkan laluan sinaran yang betul? Dia bagi tahu lah, kaca udara tu C. C ini sudut genting. Jadi kita tengok mana dia punya sudut tu. Gambar raja itu yang betul. Kita tengok. Optik tinggi, ngam sudah. Ke optik rendah, ngam sudah. Tapi perambatannya tiba-tiba ke atas. Sama dengan garis normal. Nggak logik lah. Gila. Sabgam. Jadi C coba kita tengok. Kaca tinggi ke udara rendah.
Jadi dia berlaku pembiasan. Dan kita kena tahu si ini adalah sudut genting. Jadi ini cuma pembiasan biasa pun salah juga. Yang ini, yang di ini kan sama juga tinggi ke rendah. Oke, tinggi ke rendah berlaku ke pantulan dalam penuh. Oke, berlaku pantulan dalam penuh. Tapi masalahnya dia minta sudut genting sempadan. Sempadan kaca dan udara. Si yang bermaksud di mana sudut tujuh itu dia sama dengan sudut genting. Dan kamu kena ingat, bila dia sama, bermaksud dia travel, merambat di atas cahaya. Jadi jawapan yang betul adalah B. Boleh? Oke. Ini soalan konsep, dia belum lagi pengiraan. Mana soalan pengiraannya? Pengiraannya. Nah, kita tengok dulu. Rasa 3 menunjukkan suatu sinar cahaya merambat dalam satu blok sinar. Apakah sudut genting bagi blok itu? Ada bagi tahu sudut genting saja. Bolehkah guna N sama dengan 1 sin C? Ada dia bagi ke N indeks biasa nih? Mana ada? Dia cuma bagi tahu apakah sudut genting bagi blok itu. Ini dia punya situasi. Situasi. Jadi, kamu perasan nggak? Bila sudut 7 tuh sama dengan sudut genting, dia akan travel atas. Jadi dekat sini, dia tanya apakah sudut genting bagi blok tuh. Jadi jawabannya apa? Apa jawabannya? E ke B ke C ke D? Coba dulu cek. B, oke. Syazan, react saja. Oke, jawabannya adalah B lah. Nggak ada masalah. Sudut 7 sama dengan sudut genting. Jadi pengiraan ini belum lagi kena guna. Belum lagi ya. Oke, kita tengok soalan seterusnya. Okay, diagram shows a right strike the surface of the two different prism. Complete the path of the light ray that passes into and out of the prism. Jadi kita mau tanya, di mana cahaya itu merambat daripada prism nih. Jadi kita tengok dekat sini. Reflecting index dia sudah bagi. Indeks biasa nih. N. Nah kita tengok, benda ini berlaku ke pantulan dalam penuh. Jadi dekat sini 45 nih. 45 ini dia punya sudut 7. Apalah kita kira dulu satu persatu. Jadi N sama dengan 1 sin C. 1.3 sama dengan 1 sin C. Pindah jadi sin C 1 bagi dengan 1.3. Jadi kita mau tengok dia punya sudut 7 nih. Jadi macam mana kalau sin pindah sebelah kan jadi sin inverse. Jadi 1 bagi dengan 1.3. Nah, coba kira dulu berapa? Mana sudah punya apa nih? Calculator. Sin apalah bagi 1 bagi dengan 1.3. Jadi sin inverse bagi dengan answer. Jadi dia punya sudut genting adalah 50. Mana sudah nih? Jadi sekarang kita tahu sudut genting Allah. Kenapa enggak? Mana sudah punya? Daging kurang asam. Sudut 7 dia tadi berapa? 50.28. Ini sudut genting, minta maaf, sudut genting 20.28 degree. Jadi kita tengok. Kat sini memang dia punya garis normal lah. Bila garis normal, yang ini travel dia macam biasa. Dan kamu tahu 45 ini dia sama dengan kat sini. 45. Sudut 7. Nah, ini matematik biasa yang kamu belajar dulu, yang garis-garis tuh. Jadi kalau dekat sini 45, di sini confirm 45. 45 ini adalah dia punya sudut 7. Jadi kamu tengok sekarang. Sudut 7 nih 45 kan. Saya mau tanya kamu, dia berlaku kah pantulan dalam penuh ataupun tidak? Sudut 7 yang kita dapat ini 45, sudut genting 50 bagi objek nih, prism. Berlaku kah tidak pantulan dalam penuh? Ada respon. Berlaku kah tidak? Ingat tengok tuh, sudut 7 45, sudut genting 50. Tidak. Betul. Sebab kenapa? Untuk berlakunya pantulan dalam penuh, sudut 7 tuh dia perlu melebihi sudut genting. Jadi sekarang dia tidak lebih. Next lah.
Jadi dia akan berlaku apa ya? Dia cuma berlaku pembiasan biasa, menjauhi garis normal. Boleh? Ada masalah? Nah, yang ini kalau dia suruh lukis tapi dia bagi sudut biasaan. Jadi kita kena tengok dia punya sudut genting. Oke, sekarang kita tengok soalan seterusnya. Oke, coba buat sendiri. Nah, lukis. Coba try dulu. Oke, buat formula itu. Oke. Formula tadi N sama dengan 1 sin si. Cari dulu dia punya sudut genting. Coba buat dulu. Oke, dia sudah bagikan sudut biasa nih, 1,5. Jadi inilah N-nya. 1,5, 1 sin sin. Oh, coba cari. Berapa kamu dapat? Sudah bakal record. Oke. Dapatkah? Coba kita tengok dulu. Oke, 1 bahagi dengan 1,5. Ini answernya. Sin tu pindah pergi sebelah akan jadi sin inverse. Oke, 41,81. Oke, dapat Alia Mesara. Betul lah tu. Oke, 41,81. Jadi dia punya sudut 7 ni, sudut kritikalnya adalah si sebingung sudut 7 sama sudut kritikal. Buat tengok pala kucing betul lah. Oke, 41,81 Angel. Oke, jadi sekarang macam tadi juga, oke, akan berlakunya perambatan cahaya. Paham? Oke, di sini dia punya apa? Garis normal. Oke, garis normal ini kamu lukis kan 90 derajat kan. Jadi sini kamu punya sudut 7, 45. Oke, sudut kritikal bagi objek prism ini adalah 41,81. Jadi berlaku ke tidak pantulan dalam penuh? Berlaku atau tidak? Asyazan, react lagi. Berlaku atau tidak? Ya atau tidak? Berlaku atau tidak? Sudut pantulan dalam penuh bagi objek ini. Ya, ya, ya betul. Berlaku. Jadi sekarang macam biasalah lukis ya lah. Oke, pantulan dalam penuh itu. Nah, begitu saja. Oke, kasih straight line saja. Oke, boleh paham? Tidak ada masalah kan? Oke. Jadi kita tengok soalan seterusnya. Hitung sudut genting. Senang. Coba buat sendiri. Ini soalan tricky sedikit. Coba buat dulu. Bingung. Macam mana Nisa? Tiada pun dia bagi N. Macam mana Nisa? Iya, ciseleng so tomo. Macam mana nih? Tahu gak? Coba buat sendiri. Oke, sebagai clue lah. Formula 6.2. Sudut biasan. Oke, sudut biasan, pembiasan cahaya. N sama dengan, apa dia? Sin I, sin, sin R. Boleh nampak? Boleh? Oke, jadi sekarang ada dua formula. Dan kamu tahu, indeks biasan setiap objek ini sentiasa sama. Jadi bila N sama dengan N, jadi bermaksud sin I bahagi dengan sin R, 1 sin C. Soalan tanya apa? Soalan tanya dia suruh hitung sudut genting kan? C kan? Coba buat. Mana sudut 7 dia? Mana sudut R dia? Coba buat. Masuk ini rupa-rupa. Kira macam biasa, sin I bagi sin R, lepas tu pindah sebelah, pas pindah sebelah, 1 bahagi, and then sin inverse. Kamu dapat lagi. Coba. Where is my calculator? Wah. I wanna know. I wanna know what is love. Why, with error. Okay. Sin 30. Oke, perhatikan. Sin. Oke.
pindah sebelah, satu lagi, oke, kemudian di sini, dapat langsung. Emang populator zone. Dapatkah? 45 guys. Saya nggak tahu nih. Saya nggak dapat calculator sekejap. Sin I, dia kan 45 tuh. Dia kena buat formula nih. N sin I, sin R. Sebab dia tidak bagi indeks biasa nih. Sudut 7 kamu 30, sudut biasa kamu R tuh 45. Sepatutnya kamu dapat satu poin. Saya heran kenapa nggak dapat. Cek dulu. Dapat 45 aja. Bismillah. Sin 30. Oke, bagi dengan sin R dia 45. Oke. Lepas tu sin C pindah pergi sebelah. Jadi satu bagi dengan ni lah answer. Satu bagi dengan answer. Oke, 1.44. And then sin I kita mau dia punya sudut, kita mau dia punya sudut kritikal, sudut genting saja. Jadi shift sin I answer. Itu error. 40 degree ya. Bismillah. Tidak boleh juga nih. Sin C. Sin inverse tetap dengan bubur. Tidak dapat juga. Kamu dapatkah? Kelas 45.58. Macam mana kamu dapat N? 45.58. Saya punya calculator ni tak dapat. Mak mat error. Sebut mat error juga. Okay. Dia tak ada ni sudut tu je. Sekejap. Memang dia guna sudut. Sin I, sin C. Okey, nanti kita tengoklah balik soalan ni. Sepatutnya kalau macam begini, kebiasaannya dia akan dapat je. Okay, saya tak tahu kenapa mat error. Sama ada dia perlu tukar pergi radian ataupun pergi red. Jadi kita tukar dulu kadang-kadang mod dia ni. Degree. Sin 30. Dibagi dengan sin 45. Okey. Sin C pindah pergi sebelah. Ini jawapan. Satu bagi. Okay. Sin C bagi answer. Error juga. Kelas kita bagi dulu soalan ni. Okay, sepatutnya sama ada soalan tu dia bagi indeks biasaan, baru kita guna formulanya. Satu bagi sin C. Okay. Saya takut dia punya mod saya ni. Kalau kita guna red, sama juga tau. Mana boleh tak kamu guna red. Sin 30 bagi dengan sin 45. Satu bagi answer. Salah ni, dia tak boleh. Okay, dah boleh kelas. Kita KIV dulu soalan ni. Okay, sepatutnya dia guna formula ni lah. N sama N, sin I bagi sin R. Sekejap, semua tengok dulu whiteboard ni. Lain macam mana boleh dapat 45.58 N? Betul lah sin I sin R dapat indeks biasa.
1.3. Oke, kita ke IV nah. Mungkin ada silap sedikit daripada segi soalannya. Oke, tapi kamu tahu lah formula dia untuk sudut genting, dia akan guna soalan ni. Kita tengok kalau soalan lain. Oh, tiada sudah. Kita masuk ke 6.3. Oke, rest dulu 1 minit. Sediakan kertas kamu nak. Kita mau melukis nih. Yang ini kamu baca-baca pun tidak masalah. Cuma melukisan nih yang menjadi masalah. Dapat nah. Terbagi kan. Sin 30. Error. Oke, sudah kelas. Oke, kita masuk dulu. Oke. N bilang nih. Ini kasih bagi hasil sin I sama sin A. Bukan tukar tempat dengan sin C, guys. Yang tukar tempat, setukar juga tuh. So, kalau kita bagi pun, bila kan matematik biasa kan, ini kami kira, itu yang jadi begitu tuh. Ataupun 1 bahagi dengan berapa? Sin 30 bagi dengan sin 45. Sama juga, dapat juga yang itu. So, kita mau inverse benda tuh, sin I itu. Sin itu kita mau inverse, jadi itulah. Sin C. Semua juga sudah dapat net error juga masih. Dapat lah KB lah dulu. Oke. Oke, yang kita masuk ke 6.3. Oke, 6.3 nih. Oke, ada beberapa lah dekat soalan exam. Kadang-kadang dia akan tanya, yang ini nih. Apa nih? Mengingat apa tuh pusat optik, apa tuh paksi utama, apa tuh paksi kanta. Tapi kebiasaannya yang kita nampak dia akan tanya 2 benda. Titik fokus dan juga pusat optik. Paksi utama, kanta tuh belum ada lagi lah. Yang ini pun satu nih. Oke, panjang fokus. Jadi kamu ingatkan istilah-istilah nih lah yang melibatkan satu marka. Oke, jarak U tuh ditanya U ini apa? U ini adalah jarak objek daripada O. V ini apa? Jarak antara image dan O. Ini kita tengok satu-satu. Apa istilah-istilah nih? Pusat optik tuh yang itulah titik bagi kanta. Manakala titik fokus nih adalah tempat di mana perambatan cahaya itu berlaku. Sama ada dia mencapa ataupun itulah mencapa ataupun menumpuk. Ini kita tengok satu persatu. Oke, macam nih, kanta cembung. Kata cembung ini disebut sebagai kanta menumpuk. Sebab kenapa? Sebab ini menunggu pada titik F. Oke, titik fokus. Manakala kanta cekung disebut sebagai kanta mencapa. Jadi istilah ini kadang-kadang dekat soalan, dia akan tanya, kanta cekung ataupun kanta cembung. Dia akan beritahu. Oke, satu objek diletakkan di hadapan kanta mencapa. Bingung terus student. Apa nih kata mencapa? Kata mencapa nih kanta cekung. Manakala kata cembung adalah kata menumpuk. Oke, jadi kita tengoklah satu persatu macam mana cara melukis graf ini. Oke, sepatutnya kita kena buat latihan di dalam kelas. Oke, tapi tidak apalah, jadi kita tengok satu-satu. Oke, dia ada 3 step. Tolong saling, oke, flat to F. Step pertama, F to flat, line through O. Itu saja kamu kena ingat. Nanti kita lukis nanti sebagai bagi kita tengok gambaran. Oke, flat to F, F to flat, line through O. Ini 3 step. Macam mana melukis cahaya? Oke. Oke, jadi macam mana step dia ni? Oke, nanti saya tengok juga dia punya slide ni. Oke, sebagai contoh lah, saya letak objeknya dekat sini. Apa-apa objek lah. Oke, ini objek. Oke, jadi step yang pertama adalah flat to F. Oke, jadi kalau dekat kertas graf tuh, saya minta maaf lah, nggak boleh saya letak. Contoh lah, kertas graf tuh, O ke F, kebiasaannya kamu akan letak 2 cm. Lepas tu F to 2F, di sini pun 2 cm. Nah, jadi pastikan dia sekata untuk kita melukis image ni yang betul-betul bagus. Sebab tu, sepatutnya latihan ni kita buat dalam kertas graf. Tapi tak apalah, kita tengok je yang dekat sini. Oke, jadi kalau kertas graf tu kamu letaklah dekat sini. O to F, 4 cm. Jadi, F to 2F ni pun 4 cm. Bermaksud daripada O ke 2F ini 8 cm. Nah, pastikan dia betul-betul 8 cm dalam pembaris kamu tu. Oke, dekat pembaris kamu tu. Jangan sini 4, sini 3. Dia tak akan jadi lukisan.
Jadi jadi kita tengoklah cara lukisannya. Oke, step yang pertama, objeknya saya letak dekat sini. Flat to F. Flat to F. Flatnya apa? Maksudnya rata. Kamu kasih rata, salah. Oke, kamu kasih rata. Langgar kamu punya kanta yang O nih. Oke, terus pergi F. Lukis pembaris minta maaf lah. Saya punya nih buruk sedikit. Dapat? Itu yang step pertama. Nih. Oke, step yang kedua, F to flat. F to flat. Kamu ambil juga kepala dia nih. Oke, mana F? Ini F yang pertama. F, udah buruk ya. Sorry lah. F, oke. Langgar kamu punya dinding, terus pergi flat. Kasih lurus dia. Buat guna pembaris Sorry, sorry, sorry. Begitu. Oke. Oke. Oke, step yang ketiga, line through O. Line through O ini senang. Kamu ambil kepala dia, kamu terus melimpasi O. Zoom, zoom, zoom. Jadi image itu terbentuk di mana? Image itu terbentuk di sini. Ingat, daripada paksi dia punya kaki, yang intersect itu adalah dia punya kepala. Begitu. Tapi dia lagi bagus kalau dalam kertas graf lah. Saya minta maaf, buruk sedikit. Boleh? Nah, 3 step nih. Flat to F, F to flat, line through O. Di mana dia bertindih, oke, bercantum, dia akan kena lah. Dapat. Oke, jadi kita tengok. Ini lukisan cantik sedikit lah. Ini objek dia di belakang 2F. Di belakang 2F, flat to F. Zap. Biasa. Guna kertas graf, guna pembaris. Lepas tu, F to flat. Zap. And then line through O. Ini yang pertama tuh. Oke, flat to F. Flat, langgar O, lepas tu pergi F. Boleh? Lepas tu F to flat. F to flat. F to flat. Ini saya sambung lah. F to flat. Terlupa pula saya. Begitu. And then line through O. Berhasilnya 3 benda ni. Dapat? Ini kalau kamu melukis, begitu saja. Okay, flat to F, line through O, line through O. Okay, semua garisan bermula dari kepala objek. Apa maksudnya nih? Semua garisan bermula daripada kepala. Hasil persilangan adalah kepala image. Sebagai contoh, garisan ini mula dari kepala lah. Mana-mana pun mesti daripada kepala objek. Baru kita pergi rambatkan dia. Lepas itu hasil persilangan ini adalah kepala image. Inilah image kamu. Okay. Kaki sentiasa berada paksi utama nih. Dekat kaki yang saya bilang tadi lah. Kaki sentiasa dalam paksi. Okay, boleh sudah melukis. Bagi kanta nih. Kalau dibagi latihan boleh sudah lukis. Senang jalan 3 step. Oke, flat to F, F to flat, line to O. Ini masanya abang-abang kamu ada juga yang lupa. Padahal benda ini kan kadang-kadang 2 marka, 3 marka, boleh kamu dapat. Saya tidak paham kenapa sudah diajarkan ada juga yang lupa-lupa. Oke, jadi kita tengok bagi kanta cembung. Oke, sekarang kita tengok macam mana melukis nih. Oke, step yang pertama tadi apa? Ada juga kertas graf tersedia. Flat to F. Allah, kerasnya tangan. Siapa nih? Coba lukis sendiri. F. Keras tangan. Sorry lah, biar pembaris. Oke, step yang kedua apa tadi? F to flat. Bukan tangan arsitek. Minta maaf lah. Flat. Lepas tu yang step ketiga apa? Line through O. Allah. Nah, sepatutnya dekat sini lah. Saya tak tahu mana soal persilangan dah. Coba melukis sendiri lah. Saya minta maaf lah. Oke, kamu tengok sendiri. Sorry lah. Sakit so tangan saya. Oke, saya tengok adakah sebuah ada. Oke, flat to F, step yang pertama. Line through O ni yang ketiga. Oke, F to flat, step yang kedua, dan step yang ketiga. Oke, jadi dekat sini dia menghasilkan image dia dekat di antara F dan juga 2F. Nah, ini. Di antara F dan juga F. Jadi macam mana kita sebut ini? Ini nyata, songsang, mengecil. Nyata, songsang, dan mengecil. Oke, saya ada bagikan dekat notasi itu. Ada kayak yang ini nih, semua nih. Jadi kalau mau melukis, itulah dia punya ciri-ciri image. Jadi kalau macam ini objek berada di melebihi daripada 2F, dia punya ciri-ciri adalah nyata, songsang, mengecil. Ada kan sebagini nota kan. Jadi kamu tengok, kalau dia berada di 2F, macam mana? Oke, kamu lukislah. Oke, flat to F, lepas tu F to flat, and then line through O, ada intersect dekat sini. Jadi dia jarak dia di mana? Jarak image dia berada di 2F. Oke, image dia di dekat 2F. Apa dia punya ciri-ciri? Nyata, songsang, sama size dengan objek. Dia ada ciri-ciri dia lah.
Kalau macam objek ni berada di lebihi daripada 2F, apa dia punya ciri-ciri? Tuh, nyata, songsang, diperkecil. Kalau dia berada di infinity, apa dia punya ciri-ciri? Infinity ni macam mana? Infinity ni kebiasaannya benda yang terlalu jauh. Sebagai contoh, bulan, matahari. Okay, jadi bila ada bulan matahari, dia objek yang berada sangat infinity, dia akan menghasilkan ciri-ciri image nyata, songsang, dan diperkecil. Sebab itulah matahari benda yang besar tu, bintang benda yang besar tu, bulan benda yang besar tu, kamu boleh nampak menggunakan panta ni. Sebab dia adalah image yang diperkecil. Boleh? Ini yang benda-benda begini ni kamu hafal sendirilah. Okay, dia ada tu cara dia, nanti saya tunjuk. Cuma yang cara mengasih hafal tu dia adalah English. Okay. Jadi sekarang kita tengok pula kanta cekung, kanta pencapa. Yang macam ini. Object at anyway, maksudnya apa? Objek berada di mana-mana. Objek berada di mana-mana. Dia akan menghasilkan tiga aja. Tiga ciri-ciri. Okay, macam mana melukis dia? Okay, pertama macam biasalah. Okay, flat to F. Cuma masalahnya yang ini, okay, flat to F ni. Sorry lah. Okay, kamu tak boleh tumpukan dia. Sebab tadi adalah kanta cembung. Kanta menumpu. Jadi sekarang kanta mencapa, kamu capakan dia. Larikan dia daripada F. Sama macam ni. Kamu nampak ni? Okay, cahaya dia merambat ke sana. Okay, mana kita mau interpolate dia punya F. Okay, satu F yang di depan ni. Minta maaf, bukan F di depan. F di belakang ni. Mana ni? Dekat situ. Yang kedua adalah line through O. Jadi di mana dia intersect? Tu dekat situ. Titik tiada persilangan di hadapan, cari di belakang. Di belakang garisan putus-putus. Jadi image tu berada dekat situ. Jadi tolong hafal lah. Sama juga. Okay. Flat to F, tapi dia punya F tu menjauhi daripada mana? Ni titik-titik ni. Okay, F ni. Satu lagi line through O. Di mana persilangannya? Dekat sini. Dan menghasilkan ciri-ciri dia. Okay. Maya, tegap, dan mengecil. Okay, untuk kata cekung. Okay, kanta cekung ni. Okay, kanta mencapa ni. Ini je ciri-ciri dia. Kamu letaklah dia di mana-mana kah? Ini je ciri-ciri dia. Okay, sebab tu dia sebut sebagai object at anywhere. Okay, objek berada di mana-mana. Memang sentiasa inilah dia punya ciri-ciri image. Boleh? Okay, pandai sudah melukis kah? So, risau orang ni dapat lukis nanti ada. Boleh lah, flat to F. Okay, flat to F. Lepas tu F to flat, line through O. Okay, kecuali yang inilah, kanta cembung. Okay, flat to F juga, tapi F tu interpolatekan dia daripada belakang F, bukan F yang di depan. Lepas tu line through O. Dan juga ciri-ciri kanta cekung adalah maya, tegap, dan mengecil. Yang sama juga lah yang ini. Objek dia berada di belakang F, sama juga. Maya, tegap, dan mengecil. Ini macam ni lah. Okay, flat to F, tapi F dia interpolate di depan. Yang kedua adalah line through O. Okay, step yang kedua tu tidak perlulah. Okay, ada soalan? Boleh? Sudah melukis? Dapat? Okay, ini yang 9 dalam notase. Okay, memang ini ya ciri-ciri dia. Okay, maya tegap diperkecil. Maya tegap diperkecil. Kamu letaklah mana-mana objek memang begitu adalah dia punya kanta cekung. Okay, boleh? Ada masalah? Boleh sudah melukis? Itu je lah, 3 step tu. Cuma yang ini je lah. Okay, senang cerita kalau macam kanta cekung ni kamu guna 2 je. Okay, flat to F, line through O. Dapat? Paling api ni. Stop aja. Okey, jadi kita tengok pula. Ini cara-cara mengingat image. Okey, yang ini senang. Okey, good. Kanta apa ni? Kanta cekung. So, macam mana membezakan dia cekung sama cembung? Cekung ni slim. Cekung lah. Kurus, cekung-cekung. Kalau ini cembung. Kamu tengok. Dia punya perut buncit di depan. Itu cembung. Kamu letak di sini, kamu nampak perut dia buncit. Cembung. Boleh? Okey, kamu tengok. Siapa ni mengingat ciri-ciri ni? Tolong salin. Tolong salin dulu. Read, wish, ring, boom, boom. Apa benda ni, sir? Read, wish, boom, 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 boom. Apa boom, boom? Sama aja waktu yang macam ini tadi. Supaya ini kalau kamu hafal hebat lah. Kalau ini kalau kamu mau hafal secara senang. Sudah salin? Okey, sudah. Okey, apa ni? Boom, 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 boom. Okey, V ni adalah virtual. Okey, yang bermaksud dalam bahasa Melayu adalah maya. U itu adalah upright, yang bermaksud tegap. D itu adalah diminish. Okey, diminish yang bermaksud diperkecilkan. Terpulang kepada kamu lah. Ini cara semua hafal. Okey, tengok tadi ciri-ciri itu. Maya, tegap, diperkecilkan. Virtual, upright, diminish. Maya, tegap, diperkecilkan. Okey, kanta cekung.
Ya, macam nih. Kalau objek itu berada di belakang 2F, sebagai contoh lah, kamu letak dekat sini. Jadi kita mau tahu image dia dekat sini macam mana. Kita mau tahu image dia dekat belakang kanta ini macam mana. R bermaksud apa? Real. Yang bermaksud dalam bahasa Melayunya nyata. I bermaksud inverted. Yang dimana dia bermaksudkan apa tuh? Songsang. D bermaksud apa? Diminish. Bermaksud apa? Diperkecilkan. Jadi kita tengok betul kah kalau belakang 2F itu gak dia punya ciri-ciri. Nah, betul lah. Oke. Nyata, songsang, diperkecil. Oke. Nyata, songsang, diperkecil. Real, inverted, diminish. Oke, yang kedua ni apa? Oke, R sudah kamu tahu kan? Real. I inverted. S-nya apa? S-nya adalah, kan dia berada dekat 2F kan? S itu bermaksud same size. Oke. Apa tuh? Sama size. Betul nggak kalau berada dekat 2F? Rich. Betul lah. Kamu tengok dekat sini kan? Ini. Yang ini. Allah. Nih. Uh, Oke. Nyata, songsang, sama size dengan objek. Boleh? Sudah salin? Anta cekung bingung. Kenapa bingung? Alia Maisara. Lukisan nggak? Lukisan nggak ataupun ciri-ciri dia? Coba dulu Alia Maisara. Sorry, baru saya nampak. Lukisan. Oke. Oke, untuk seulang baliklah Anta cekung. Oke, kanta menumpu adalah kanta cembung di atas nih kan, ini kan di atas nih. Oke, kanta cekung adalah kanta mencapa. Oke, ada F dekat sini, ada F juga dekat sini. Sama aja nih. Oke, step yang pertama, oke untuk kata cekung, flat to F, flat to F. Tapi F tuh kamu jangan buat macam cembung. Kalau cembung, kamu akan apa tadi? Kan dekat sini kan. Nih, kan kata cembung. Kamu akan flat to F. Kamu akan tarik dia ke sebelah, nih sebelah sini. Kalau cekung, yang ini nih, kan kamu ambil F tuh dekat sini. Nih, dekat depan nih. Jangan ambil dekat depan sini, kamu ambil yang di belakang. Oke, itu step yang pertama. Oke, step yang kedua, line through O aja terus. Enggak payahlah kamu ikut ciri-ciri yang macam tadi, macam kanta cembung. Line through O nih lah. Oke, jadi bila kamu nampak ada persilangan, interpolatkan dia saja, lukis dia macam biasa. Jadi inilah kamu punya image. Ini objek, ini image. Boleh? Alia Maisara. Oke, dua step lah. Saya lupa loh lukisannya nih. Oke, flat to F. Tapi F jangan ambil yang di depan. Sebab dia adalah kanta pencapa. Kamu ambil F yang di belakang. Oke. Kalau macam saya lah kan, kalau saya tidak buat garis putus-putus, boleh kah? Boleh, tidak ada masalah. Contoh lah kan, kamu nih, contoh lah kamu belajar, kamu terlupa. Kamu ambil yang begini. Dia ada dua step kan ini, kanta cekung. Kamu lukis dia macam biasa. Oke, contoh lah, lukiskan image bagi kanta cekung ini. Lukis macam biasa, dia punya line. Oke, flat to F. Tapi F jangan ambil yang di depan. Kamu kena tahu, dia adalah kanta mencapa. Jadi kamu ambil F yang di belakang. Jadi pantulkan balik lah. Oke, zoom. Allahu Akbar. Kerasnya tangan. Inilah. Begitu saja. Step yang kedua apa dia? Line through O kan. Ambillah line through O. Boleh. Jadi bila ada persilangan tuh, mana apakah persilangan dekat sini? Kamu lukislah image tuh macam biasa. Dekat kertas kamu nanti. Pas tulislah ini image, ini objek. Dapat juga marka walaupun kamu tidak buat garis putus. Contohlah kamu buat garis putus-putus, lepas itu dekat sini kamu interpolate dia begitu. Tidak ada masalah. Dapat juga marka. Boleh. Kalau membuat garis putus-putus pun tidak ada masalah. Saya nampak yang dalam kalangan kamu nih, dia kadang-kadang dia lukis garis putus-putus nih, dia direction. Dia ambil, kalau dia pun tidak cukup masa, tapi dia tahu konsep tuh. Contoh dia ambil kayak gini, zap, terus dia kasih tarik begitu, and then dia line through. Tapi anak pano tuh dia buat lah, ini kan, zap, terus dia kasih naik begini, terus dia kasih line through. Bagus lah, dia paham lah konsep tuh. Dia paham, tapi dia tidak lupa, dia lukis image dia. Boleh? Yang berapa sudah nih? Setengah jam nih. Dapat?
Mungkin tak ada masalah lukisan. Boleh sudah lukis. Aduh, risau lah kamu nih. Mau buat kerja rumah tak cukup masa soalnya nih. Kamu buat latihan dalam kertas graf, ah. Buat dalam kertas graf. Kalau mau tahu nampak lukisan tuh. Ingat ya 3 step tuh, oke? Kanta cembung. Oke, flat to F, F to flat, line through O. Dapat? Oke, dapat lah. Terima kasih. Lukisan. Oke, jadi kita tengok. Kalau objek itu berada dekat sini, R bermaksud real, real nyata lah. I bermaksud inverted, yaitu songsang. M bermaksud magnified. Magnified ini apa? Magnified ini diperbesarkan. M. Oke, diperbesarkan. Minta maaf lah, saya tidak letak dekat kamu punya nota aku. Tapi dalam nota kamu tuh ada tuh ciri-ciri image tuh. Kamu tengok dekat situ balik. Oke, sini. Saya sudah letak full. Oke, sudah salin yang nih. Boleh sudah salin nggak yang ini? Ciri-ciri cara kamu mengingat supaya lebih senang lah. Oke, read, rich, vim, boom, boom. Kanta cembung. Kalau kanta cekung tidak masalah. Oke, vote virtual upright di diminish. Oke, ada soalan? Ada soalan? Oke, Nunsa, terima kasih. Oke, itu ya lah. Oke, sekarang kita tengok pula formula. Kalau juga dalam nota kamu. Oke, untuk pembesaran. Oke, dia ada formula dia. M sama dengan I bagi dengan O. I ini apa? Tinggi image. O itu apa? Tinggi objek. V itu apa? Jarak image. U itu apa? Jarak objek. Jadi bila M ini sama, kamu boleh buat suatu lagi rumus, yaitu IHO bagi VU. Sebab apa? Sebab M dia sama kan? M sama dengan M. Boleh? Oke, yang ini jangan menggelabah. Ini cuma formula dan dia juga adalah pengiraan matematik biasa. Jadi kita tengok contoh soalan. Oke, Raja 1 menunjukkan pembentukan image sebuah objek oleh kanta cembung. Ini kanta cembung tadi kita belajar. Jika tinggi objek dan tinggi image masing-masing adalah 3, 6, berapakah jarak objek? Formula lah, jarak objek adalah U. Oke, masing-masing. Jika tinggi objek, tinggi objek O lah, 3 cm. Tinggi image 6 cm. 6 cm. 6 cm. Oke, 6 cm. Sorry. Kurang asam bahasa. Sorry, penat bahasa. Dari pagi sibuk tadi. Menggelabah, sudahlah kalah tadi bola. Sorry lah, nggak tahu lah kenapa sibuk betul minggu ini. Staple soalan exam lah, sediakan soalan exam lah, PJSK lah. Tadi pagi ada yang graduasi adik saya, lepas itu pagi-pagi juga saya pergi kawin sepupu saya, ngurus lah, tolong-tolong. Oke, penat. Lepas itu petang tadi kami PSKPP, bola sepak dengan Cikgu Suardi, semua yang main-main bola nih, kalah kami. Kalah 2-1, kalah juga 1-0. Lepas itu besok lagi, pagi, saya lagi baca doa selamat di kampung. Sebelum pengantin bergerak pergi tempat lelaki Tengkuang. Sebelum mau senang-senang minggu ni. Lepas itu tiba-tiba habis petang, malam kelas tambahan lagi. Tidak apalah, untuk kamu juga kan. Yang dah hadir tu kamu tengok yang kamu punya. Jadi sudah kita tahu berapakah jarak objek. Jadi kita mau U kan. Adakah dia bagi jarak image? Kamu rasa berapa jarak image dia? Coba bagi tahu. Berapa jarak image? 20, betul. Jarak image. Kamu tengoklah. Daripada titik O kepada image. Jadi 20. Jadi V pun ada berapa? 20 cm. Jadi kamu kena tahu. Pembesaran IHO. Satu lagi pembesaran V bagi U. Yang ini adalah nota kamu kan. Kalau tiada bagi tahu saya. Ini macam biasa lah. Samakan dengan ja. And then kira. Coba kira kelas. IHO V U. Tinggi image. Berapa tinggi image dia? Tinggi image dia 6. Tinggi objek dia 3. Jarak objek dia tiada sebab kita mau tahu. Jarak image dia V ada yaitu 20. And then dia punya U yang kita mau cari. Kira berapa? D. 10 D kan. Saya tak tahu kira lah. 6 bagi dengan 3. 6 bagi dengan 3. Lepas tu U pindah sebelah. U bagi dengan 3. Jawapan dia B kan. Jawapan dia B ya. D 10. Itu kan 10. Tinggi image 6. Tinggi objek 3. 6 bagi 3.
6 bagi 3 2 lah. Astagfirullahaladzim, paning ke kepala gue. Sorry. Saya pikir 3. Aduh. Oke, you pindah sebelah, jadi 20 bagi dengan 2, jawaban jadi. Sorry, kelas 6 bagi 3, 3. Ditampar saya nih. 6 bagi 3, 2. Oke, jadi dekat 2. Jadi 2, 20. You pindah sebelah. 20 bagi 2, jadi U sama dengan 10 cm. Oke, boleh kelas. Formula ya. Oke, soalan kedua. Oke, coba tengok nih. Antara berikut yang manakah menunjukkan ciri-ciri yang ime di bawah kanta pembesar? Kanta pembesar. Nah, nampakkah kanta pembesar? Nggak pernah nampak kanta pembesar? Oke, pernah. Oke, kamu perasaan. Contoh lah kan, kamu tengok semut kah? Semut lah kecil, guna kanta pembesar. Kan? Maksud kamu letak kanta pembesar, besar-besar. Ada. Lepas itu, bila kamu tengok dekat image nih, apa jadi sama semut nih? Makin kecil kah makin besar? Apa jadi sama semut? Jadi bila kamu guna pantauan besar nih, jadi kecil kah makin besar? Makin besar. Oke, itu dia punya ciri-ciri. Oke, untuk sekarang nih, dia tanya pasal kanta pembesar. Oke, soalan ini soalan konsep lah, kanta pembesar. Jadi sekarang kita mau tahu di mana jarak objek itu sama dia punya kanta tuh. Jadi kita mau tahu jarak objek itu dengan mana. Jadi secaranya, kanta pembesar nih, bila kita mau guna dia, kita kena tahu dia kena dekatkan dengan semut. Jadi bila kamu dekatkan dengan semut, kamu perasan, yang ini ada F kan, sini 2F kan, lepas itu sini kamu punya kanta. Oke, semut tuh berada dekat sini. Dekat tengah-tengah antara O dan juga F. Jadi dia menghasilkan image dia. Jadi aplikasi dia kamu tengok dekat sini. Inilah, oke, kanta pembesar. Breaking news kamu letak. Jadi di mana kedudukannya? Kedudukannya dekat sini. Pandai sudah lukis. Ini mulai kita lukis. Mana tahu keras lagi tangan. Guna pembaris flat to F. Keras lagi masih, sorry. Flat to F. Oke, lepas itu kedua F to flat. Nggak boleh F2 flat, sebab kenapa? F2 berada di belakang, jadi nggak apa? Direct kepada step yang 3, line through O. Line through O, kamu intersect kan ya. Oke, intersect, minta maaf, sorry. Line through O, guna pemaris jangan guna sepunya apa nih. Oke, F2 flat. Line through O. Dia tidak intersect. Tapi kamu perasan nggak? Kalau kamu interpolate kan ya, secara ke belakang, ada lagi kan perambatan cahaya. Dekat sini dia, terhasil image. Boleh? Oke, jadi kita tengok. Nah, ini image dia. Jadi semut tuh berada dekat sini. Oke, semut tuh, ini objeknya semut. Kamu gunakan tuh, dekat sini. Jadi dekat sini nih, apa dia punya ciri? Yang pertama adalah apa? Diperbesarkan. Yang kedua adalah tegap. Oke, yang ketiga apa dia? Oke, ingat bila dia berada di belakang kanta, bermaksud dia adalah maya. Oke, kalau dia berada dekat depan nih, dekat sini nih, oke, dekat sini adalah nyata. Kalau image itu berada dekat sini, boleh? Oke, jadi sekarang nih dekat soalan tadi, oke, dia cuma bagi tahu, oke, nyata ada songsang nggak? Kamu tengok tadi dekat apa tuh? Songsang nggak nih? Ada songsang kan? Lain betul. Dia tegap. Jadi tegap nih betul lah. Songsang nih salah. Jadi sekarang kita mau tengok dia maya kah ataupun nyata? Oke, kalau dekat sini dia adalah maya, sebab dia berada di belakang kanta, bukan di depan kan kanta. Jadi jawabannya adalah maya dan tegap. Boleh? Ah, maya dan tegap. Oke, lukis jalan macam biasa. Bos kamu kena tahu ciri-ciri dia. Ataupun tadi apa? Rich boom kan? Boom boom tuh dekat mana yang tadi tuh? Dekat sini kan? Image di sini kan? Oke, virtual maya. Upright tegap. M tuh diperbesarkan. Boleh? Jadi maya tegap. Itulah konsep-konsep dia. Dapat tengok guna ini pun boleh dapat sudah jawaban. Oke, sekarang kita tengok pula ya. Pada kedudukan A, B, C, D, di manakah image terbentuk? Ini kena lukis. Oke, kena lukis. Lukis macam biasa. Boleh kah lukis? Sudahlah, keras tangan nih. Gak apalah, kita try lah. Oke, step yang pertama, flat tuh. Nggak boleh lukis. Gak apalah. Cari pembaris. Flat. Flat to F. Lepas itu line through O. Kat sini ya.
Terlari nih dia punya soalan. Sepatutnya O nih dekat sini, tengah-tengah nih. Oke, O nih dekat sini ya. Oke, jadi dekat mana kedudukannya tuh? B kah E? Lepas kamu interpolate. E. Oke, jawabannya E ya. Oke, kedudukan dia berada di E. Oke, dekat sini. Waduh, ini kenapa ini? Panas. Ya. Allah. Oke, jadi jawabannya E ya. Lukisan saja. Sama tadi macam Nia. Dia berada dekat sini kan. Jadi dia belakangmu. Ini jawabannya E lah. Kan lagi B. Boleh kelas? Oke, ada 12 menit lagi. Ada lagi kan ya? Kata cekung. Coba jawab terus. Ada 3 kan ciri-ciri dia tadi. Apa? Kata cekung. Objek at anyway. Objek berada di mana-mana. Itu juga ada punya ciri-ciri. Apa jawabannya? Kanta cekung. Kanta pencapah. C. Maya tegak lebih kecil daripada objek. Jadi kita tengok ciri-ciri tadi. Dekat mana tuh? Ini. Oke, wood. Oke, wood. Kanta cekung. Itu ya ada punya ciri-ciri. Wood. Wood itu apa? V itu virtual. Jadi virtual itu maya. U itu apa dia? Tegak, upright. D itu diminish. Jadi jawaban dia C lah. Oke, jawaban dia C. Betul lah. Syazan tanya. Oke, maya tegak lebih kecil daripada objek. Nah, senang. Kalau kanta cekung senang. Itu saja ciri-ciri dia. Tapi ibu nggak ada juga yang dah ingat. Biasa lah kan. Oke, jam berapa sudah? Banyak lagi nih. Allah, sedikit lagi. Oke, alhamdulillah 6.4 boleh nih. Oke, sekarang kita tengok. Oke, subtopik 6.4. Oke, formula kanta nipis. Oke, formula kanta nipis nih, oke, kamu jangan pening kepala. Dia adalah cuma pengiraan matematik biasa. Oke, nggak payahlah kamu interpolate ke apa. Nah, kamu tengok aja formula nih. 1 bagi dengan F sama dengan 1 bagi dengan U tambah dengan 1 bagi dengan B. Cuma membezakan dia, kadang-kadang soalan tuh tanya sama ada jadi kata cembung kah ataupun kata cekung. Sebab kadang-kadang soalan nih dia bagi negatif, bagi F dia. Kamu kan ingat bila dia negatif maksudnya menggunakan kata cekung. Bagi F Jadi kalau U dia tidak masalah, dia sentiasa positif. Manakala V, kalau contohlah kamu cari V dan tiba-tiba kamu dapat negatif 6 cm. Bermaksud jawaban negatif nih merujuk kepada penggunaan kata cekung. Oke. Kalau kata cembung pula, kalau jawapan dia negatif, contohlah, jawapan dia negatif 6 cm. Soalan itu bagi kata cembung. Jadi bermaksud kalau negatif itu bermaksud dia adalah image maya. Macam itu. Jadi kita tengok, bila kita buat pengiraan itu, kita tengok balik ciri-ciri ya. Ada kan sebagi nota nih ya. Sesudah bagi nota kan sampai 6.6, kau belum cukup. Ini Zazan. Oke, jadi kita tengok satu persatu. Ambil siap formula itu. Oke, kalau kata cekung negatif, kalau di inilah power nih. Di power ini jarang yang keluar. Ini kita tengok. Sebuah objek diletakkan 15 cm dari pusat optik sebuah kanta penumpu. Oke, kata penumpu adalah kanta cembung. Menumpu kan? Macam tadi. Lukisan saya ini. So, flat to F, line to O. F to flat. Ini kanta penumpu, kanta cembung. Oke, itulah formasi pertama. Panjang fokus kanta penumpu ialah 10 cm. 10 cm. Antara berikut yang manakah menerangkan image akan dibentuk? Jadi kita tengok balik. Oke, 1F sama dengan, mana sudah? Oke, 1 bagi dengan F sama dengan 1 tambah dengan U. 1 tambah dengan B. Antara berikut yang mana menerangkan image yang dibentuk? Panjang fokus kanta penumpu adalah 10 cm. Oke. Oke, kamu tengok. Ini kamu punya kanta, sorry lah. Oke, ini kamu punya kanta, ini ada pembaris kan? Oke, ini kamu punya kanta, sorry lah. Oke. Dia bagi itu apa tuh? Kanta penumpukan. Jadi kanta cekung. Jadi sini kamu punya O. Oke. Oke, sini kamu punya O. Lepas sudah bagi tahu, sebuah objek diletakkan 15 cm daripada pusat optik. Jadi kamu letak dekat sini. Image objek. Objek itu 15 cm. Sinilah. Kan? Apa tuh? Kamu punya U. Oke, U sama dengan 15 cm. Lepas sudah bagi tahu, panjang fokus kanta. Oke, panjang fokus kanta itu apa? Dia punya apa? Dia punya F lah. Oke, jadi dekat situ, kamu ambil dekat sini.
O, Allah masuk nih. Nggak boleh. Oke. Oke, kamu tengok terus ya. O ke F, panjang fokus. Panjang fokusnya berapa? 10 cm. Kamu ambil F nih. Nah, sini. O ke F 10 cm. Jadi kalau 2F kelas, kalau 2F berapa dia punya panjang tuh? Kalau 2F dekat sini. Daripada O tuh. Daripada O tuh ke 2F akan menjadi 20 cm. 20 cm kan. Jadi kamu tengok dekat image tuh, dekat objek tuh, dia berada dekat mana? Dia berada dekat U kan, U udah 15 cm itu dia berada dekat 2F dan juga F. Kayak 2F dekat F. Apa dia punya ciri-ciri tadi? Nah, yang ini. Nih, rim. Real inverted apa dia? Rim. Real inverted magnified bermaksud nyata songsang inverted songsang M itu magnified diperbesarkan. Nah, jadi jawabannya apa? Nyata songsang diperbesarkan. Jawabannya adalah C. Boleh? Shazam C. Oke, betul Shazam C. Itu aja lah. Oke, lukis kalau kamu mau lebih paham. Oke, lukis. Oke, sekarang yang nomor 2. Sebuah objek diletakkan 5 cm di hadapan sebuah kanta cembung. Nah, kanta cembung juga. Oke, kanta cembung adalah kanta penumpu. Oke, yang mempunyai panjang fokus 10 cm. Oke, 10 cm. Apakah nilai M? Nah, nilai M tadi apa? IHO, satu lagi VU. Oke, ini formula. Sebuah objek diletakkan 5 cm. Objek ini 5 cm. Lepas tu panjang fokus dia pula 10 cm. Oke, nah yang ini boleh guna formula ataupun kamu guna yang tadi itulah, yang guna lukisan. Dan biasalah formula tadi apa dia beritahu? 1F, 1 bagi dengan F, 1 bagi dengan U, 1 bagi dengan V. Oke. Panjang fokus 10. Letaklah 10. 1 bagi 10. Objek diletakkan kanta cembung, oke. 1 berapa? 5. Lepas itu 1 sama dengan V. Oke, jadi artinya dia tanya nilai M nih kelas. Kenapa pula tiba-tiba kita menggunakan formula sini? Kita ambil dulu apa? V. Pas kita ambil V, kita dapat, baru kita masuk dalam formula. Oke, boleh sudah kamu buat sendiri, bolehlah. Oke, ini pindah pergi sebelah. 1/10 tolak dengan 1/5. 1 bagi dengan V. Tekan kalkulator berapa? 1/10. Tahu kan per guna apa? Ini ya per, ini. 1/10 tolak dengan Allah. Kenapa 15 tuh? 5 anak. Bukan 15 tuh. Oke, 1/5. Ini saya dapat ya? Oke, 1/5. Tolaklah. Ini negatif. Oke, bila negatif. Oke, V itu berapa? 1/4, 1/5. Oke, 1/10-an, negatif 1/10. Salah nih, kejap. 1/10 tolak dengan 1/5. Oh, betul lah, 1 negatif 10. 1/10 sama dengan 1V. Oke, jadi pindah sebelah, kamu akan dapat berapa? Negatif 10 kan? Oke, negatif kan? Apa yang disebut begitu? Oke, bila nilai dia negatif, bermaksud image itu apa? Image itu adalah maya. Oke, biarkan image itu. Oke, kamu tengok aja dulu dia punya jawaban. Oke, negatif 10 cm. Oke, kamu sudah dapat V 10. Oke, kamu sudah ada U. Bolehkah kita buat dia punya formula M? Boleh. Oke, V dia berapa tadi? 10. Dia punya U adalah berapa? Oke, objek 5 cm. Jadi M-nya sama dengan 2. Oke, jadi jawabannya adalah C. Boleh? Ada masalah dengan formula kanta nipis nih? Oke, guna formula ini lah. Nah, ini nih. 1 bagi F, 1 bagi dengan U. Oke, sekarang
Last ni, dah silap. So, ada dua lagi. Stop. Okay, satu objek diletakkan 40 cm jauh daripada sebuah kanta penumpung. Okay, kanta penumpung ni apa? Kanta cembung lah. Okay, kanta cembung. Panjang fokus dia 4 cm. Okay, satu objek jauh. Okay, satu objek U lah. Okay, U 40 cm. Okay, panjang fokus dia berapa? Panjang fokus dia adalah 4 cm. Okay, mengguna formula kah ataupun guna lukisan lebih bagus? Okay, guna lukisan lah lebih bagus kan. Kalau formula dia cuma menunjukkan apa? Cuma menunjukkan dia punya nilai. Tapi sekarang ni dia minta jenis image. Jadi macam biasa, lukislah kamu punya kan, kanta cembung. Oh, dekat sini. Lepas tu dia bilang, satu objek diletakkan 40 cm. Jadi objek tu berada jauh betul. 40 cm. Contohlah sini lah kan. Okay, objek. Oh, objek lah. Objek. Ada dia bagi panjang fokus? Ada. Panjang fokus tu berapa? Dia bagi 4 je. Kalau sini 4, ini bermaksud dia punya F. Kalau dekat sini 4 lagi, ini 8 kan? Kalau 8 bermaksud dia punya 2 F. Jadi dia berada di mana nih? Belakang 2 F. Jadi bila dia berada di belakang 2 F, apa dia punya ciri-ciri? Ni, read. Ni lah. Ni. Read. Maksudnya apa? Nah, sudah tadi. Ni. Kalau read itu apa? Real. Inverted. Diminish. Oke. Nyata. Songsang. Diminish itu apa? Diperkecilkan. Dikecilkan lah. Apa jawaban dia? Apa jawaban dia? Nyata songsang dikecilkan nih. Boleh kelas? Dapat? Oke. Bergantung kepada pola pemahaman kamu berkaitan dengan kanta. Oke. Oke, sekarang last sudah. Oke, satu objek diletakkan 20 cm di hadapan sebuah kanta cembung. Balik-balik cembungnya nih. Cembung sob perut. Oke, kanta cembung, kata penumpung. Sebuah image dibentuk 20 cm di belakang kanta. Oke, dapat lukis ya lah. Oh, dapat lukis. Sorry. Dia suruh minta panjang fokus. Sorry ya. Panjang fokus. Jadi kita mau cari F. Jadi guna formula 1 F sama dengan 1 U tambah dengan 1 V. Betul kan tuh formula? Betul lah. Oke, kita mau cari F. Oke, objek diletakkan sebuah kanta cembung 1, 20 lah. Lepas itu image dibentuk di belakang kanta. Oke, belakang kanta. Ingat bila belakang kanta. Oke, ini kanta cembungan. Oke, sini F, sini F. Sini 2F, sini pun 2F. Oke. Belakang kanta ini maksudnya apa? Belakang kanta ini dekat sini. Kalau objek dekat sini, sini belakang kanta. Kalau depan kanta, contohlah tiba-tiba ada bagi tahu depan kanta. Objek itu berada dekat sini. Image itu berada dekat sini, depan kanta. Oke, jadi sekarang nih, image itu berada dekat sini. Inilah, dekat sini, belakang kanta. Oke, belakang kanta. V. Oke, bila dia belakang kanta, apa ciri-ciri tadi? Oke, bila dia berada dekat sebelah kanan, dia nyata ataupun maya? Dia adalah maya. Nah, ini negatif. Jadi bermaksud untuk V ini, untuk V ini, image dibentuk nih, dia adalah negatif 20. Boleh? Dapatkah? Ada soalan? Nah, sahabat kamu tak paham pula. Oke, ingat ini image kalau berada di depan nih, ini depan kanta. Kalau dekat sini, depan kanta, sini belakang kanta. Tengok image tuh, ciri-ciri dia macam mana. Oke, kamu kena tahu bila dia berada di depan nih, ini adalah nyata, real. Kamu tengok dekat sini ciri-ciri itulah, kan? Image tuh real, virtual. Jadi itulah negatif 20 juga. Kita kan kosong nih. Coba berapakah panjang fokus? Coba kira kelas 1/20.
kosong pula. Kanta cembung sebuah image di belakang kanta. Image di belakang kanta. Garis perkataannya image di belakang kanta. Sini. Sudah berapa ya? Nyata. Oke. Kalau nyata. Sorry kelas, sorry. Oke, image nyata, bukan maya. Image dia nyata, jadi positif. Sorry. Oke, jadi sini 40 dapat kosong. Oke, dapat 20. Oke, kira kelas berapa? C. C kah? 1/20 tambah dengan 1/20. Inverse ya lah. Mana sudah inverse kan? Oke, jawabannya apa kelas? Dapat kan? Enggak, apa react? Apa jawabannya? Jawabannya C kah, B kah, E kah, D? C, 15. B kali. Oke, apa? Kita tengok satu-satu. Oke, satu objek. Oke, objek nih jarak objek lah diletakkan di hadapan. Jadi ini adalah dia punya U. Ingat formula. Oke, objek ada. Panjang fokus pun ada. Oke, kamu tengok dulu. Image dibentuk di belakang kanta. Oke, bila image dibentuk di belakang kanta, kalau kamu tengok ciri-ciri dekat sini. Oke, belakang kanta nih kan. Kalau tengok nota kamu. Oke, belakang kanta, belakang kanta, belakang kanta, belakang kanta. Dia adalah nyata, nyata, nyata. Jadi bermaksud untuk dia punya image nih, dia punya nilai itu adalah positif, image nyata. Oke, tadi soalan nih dia adalah nilai yang positif 20. Jadi V ini adalah 1/20 juga. Oke, jadi macam biasa tekan nilai 1/20. Jadi tekan calculator. Oke, kamu mencari F kan? Oke, 1/20 tambah dengan 1/20. Jadi kamu dapat 1 F sama dengan 1/10. Oke, kelas, sebagai satu tips, kalau soalan begini, contohlah, kamu malas mau kasih tukar, tapi kalau kamu tukar pun jawabannya senjata 10 kan. Oke, F sama dengan 10 kan. Contohlah kalau kamu kira nanti, kamu boleh tekannya terus. Oke, -1. Tidak ada bulat. Sini, tidak ada juga. Oh, ini nah. Kamu tekan terus -1. Jadi jawabannya sama dengan 10. Jadi jawabannya apa? Jawabannya adalah B lah. Oke, boleh. Oke, itu kalau kamu malas lah. Oke, kamu malas mau pindah. Contohnya kan, oh ini 1/F. Tapi kalau ada orang budak pandai ini, dia tengok atas sama, dia potongnya. Jadi F itu sama dengan 10. Boleh, kelas? Oke, jadi jawabannya 10 lah. Jadi sesudah cover 6.2, 6.3, sama 6.4. Sebalik saya tengok balik lah yang soalan yang ini tadi tuh. Oke, jadi sekarang kita sudah belajar pasal sudut kritikal, sudut genting. Oke, ini saya akan tengok balik sudut genting. Lepas tu kita tahu juga apa tuh pantulan dalam penuh. Pantulan dalam penuh ini kamu kena tahu lah, dia adalah dua syarat. Satu, sudut tuju dia perlu melebihi daripada sudut genting. Satu lagi, cahaya perlu melambat daripada optik berketumpatan tinggi ke optik berketumpatan rendah. 6.3 ni adalah pembentukan image. Saya recap baliklah. Kanta cembung adalah kanta menumpu, kanta cekung adalah kanta mencapa. 6.3 dia kebanyakannya melukis. 3 step lah. Flat to F, F to flat, line through O. Yang ini adalah lukisan bagi kanta cembung. Dan biasalah lukislah guna dalam kertas graf. Tolong buat nota sendiri. Macam ni. Line through O, flat to F, kamu akan dapatnya. Kanta cembung adalah kata penumpu. Yang bagusnya kanta cembung ni, kata cembung ni inilah ciri-ciri dah, kamu hafal juga yang sudah bagi dekat nota. Kanta cekung adalah kanta pencapa, yang dimana objek anyway dia sebutnya ciri-ciri sentiasa yang ini.
Maya tegak diperkecilkan. Kamu letaklah di mana-mana objek itu. Cara lukis dia sama juga, flat to F, tapi F itu kamu interpolatkan dia. Buat garis-garis putus bagi F di belakang. Manakala step yang kedua adalah line through outerus. Tidak payahlah kamu guna F to flat. Oke? Jadi lepas sudah kamu lukis, skill dia, bila kamu lukis, kebiasaannya kamu boleh tahu di mana dia punya ciri-ciri image. Macam inilah. Oke, read, reach, boom, boom. Real, inverted, diminish. Nyata, songsang, diperkecilkan. Nyata, songsang, sama size kalau dia berada dekat 2F. Nyata, songsang, magnified, diperbesarkan. Virtual, maya, tegak, diperbesarkan. Maya, tegak, diperbesarkan. VUD ini yang tadi itulah, maya, tegak, diperkecilkan. Good. Yang ini adalah formula, bagi pembesaran, pengiraannya lah. Sudah cover juga tadi, soalan-soalan ini. Aplikasi pun sudah. Lepas tu yang terakhir adalah formula kanta nipis. Dengan pening kepala, dia adalah formula matematik ya, pengiraan. Soalannya sebegini. Kadang-kadang kamu tidak perlu guna formula, tapi kamu boleh lukis sendiri dan kamu tengok di mana image itu berada. Dan juga dia punya ciri-ciri lah. Kalau macam ini, ya memang dia perlu menggunakan formula. 1/F bagi dengan 1U tambah dengan 1B. Dan juga tengok dulu lah, di mana dia punya dia punya image itu dibentuk. Di belakang kanta kah ataupun di depan kanta. Kalau di belakang kanta positif, di depan kanta adalah negatif. Bagi dia punya V lah. Di mana ciri-ciri itu kamu tengok. Ini dekat nota kamu yang ini. Boleh kelas? Ada soalan? Tidak. Untuk 6.5 itu dia terlalu complicated. Susah cakap lah. Sebelum buat lagi dia punya slide. Nanti saya bagi tunjuk, saya rakam sendiri insyaAllah. Saya bagi sama kamu insyaAllah besok. Sekurang-kurangnya esok malam lah. Kalau sempat, kalau saya tidak sibuk. 6.6 tidak ada masalah. 6.6 itu dia adalah cermin. Kamu sudah belajar masa tingkatan 1 dulu. Dia cuma ciri-ciri aja. Melukis dia pun nanti saya akan tunjuklah lukisan dia macam mana. Cuma perlu recap je lah. Dia berkaitan dengan aplikasi. Dia punya lukisan pun simple lah. Tidak macam tadi, macam kantah. Nanti sebagi, saya minta maaf lah, boleh buat kelas tambahan besok, sebab saya mau kamu fokus dengan kamu punya subjek. Yang nangis sudah, kau Liman yang menangis sebelum meninggal lagi. Kau doakan saya ni supaya cepat kahwin. Jadi apa yang baik tu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kurang tu daripada saya sendiri, minta maaf lah kalau macam tersasul sedikit, penat saya. Penat. Mau dekat-dekat SPM ni guru yang penat, bukan budak deh, penat. Pelik kita. Jadi untuk yang dah hadir, saya akan bagi rakaman paling cepat tu besok pagi lah. InsyaAllah malam ni semua settle juga. Saya letak dalam link YouTube. Kelajuan 1.25, tolonglah buat catatan. 6.5, 6.6, last sudah. And then kamu boleh study lah. Tolong fokus dengan soalan-soalan yang saya berikan. Soalan essay saya harap kamu boleh jawab lah. Seperti Cikgu Badri sudah ajarkan. Jadi itu saja. Bersurai. Kirim salamnya beliau semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.